mulai pi baro te perlong taha kene ke video ngamut ban penroy sentiu sengguniam sentiu selamo te ngam dere ba penroy basu ot su kap mo re ngasu penyeklat ki sentiu te yang selang no bar sampai hidup bekut mo ngamut penroy no ya une sentiu ini te ngan penilang api kun ngap penroy te perlong ta ngamut ban report pentam no yune mo pej la ikamnya palat katanya dengan kalau soal sini pej sini kecil mo ikamnya pej abun palat indan kasu bon kha dengan penyakit no ikine ini dikit ikannya deh dengan penyakit ini te perlok pek pi pek ikannya pelat labun setang kitit te ya kini em perlok ladangi penroy da kabangi syuot kendiat ulong re ladangi syu penkai kini ru ba labun pelat ru ulong te metangan penyakit no ikini nomor ba labun pelat takadau balik kamnya dan kasu ba undang kamo dengan penyakit no ikine bat ladangi kwa ban penroy da kabangi syuot cukap kendiat ru ngilak mo te lada pi kwa video te sa komen ngan sapin iya pi kumno bangin kap ban penroy da kabangi syukap mo syuot nrei mentang ngasu pen iya pi ba ngasu pen penyakit no ikine nomor kamnya pej kine pi pej kini kila bun palat dengan penkan no kendiat ngan penroy no kambun kine nang ba ngan internet mo ladang ibu pej te perlok ta ngatung ha kan ka plastik mo pek kan ka kendeu lada phle lupa dengan tep langru kan ka kendeu bang la dep tung ikine mo dengan tep ta ngatung ha kan ka plastik te lada ngi don berti ngi laru watung berti rei ngapat nga seperon kam lagi plastik mo ngam da don bun rei ki berti te ngatung ha ki plastik ru te ulong hi te meta ngatung swai kine ngan sapen ep endang ngeladep tung mo perlok pej perlong tang ladep tung baro ikine pej pi te perlok internet em sa komen mo tangkat ne ngan bugno bye bye perlok